Puila o jotono no saja kaham. Brom nang tini party ni chairman Sir Jagadish Debbarma, khe brom nang chini TTAADC ni CEM Sir Purno Chandra Jamatia, khe chini Tripura Tribal Employees Association ni hukra, akhe joto dignitaries, tini aini bagwi joto CEM oro tongnai, kuno MDC kwrwi, chwng joto baksa. Akhe tini o employees wngwi ang yaksi bai sachuk tongnai. Akhe joto lovely, naithok audience, nana ang khapang khakchangma hambai yaphaio. Puila o ang simchuo, je ro achuk tongnai MCO khrup-suso chakri khenai tong. Joto please yak songsa mai khe chanai, je chakri khe tongnai. Yak songsa mai khe chanai, suppose pala chakri khe tong. Ba maximum rok khakchangha. Takhurok. Puila o aini khapang khakchangma nao chakri khenai rokno maya phaio. Mami himole. Taibo sir Robindro sa tha, actually, wok bahan bai thik se tang pai man pore moso kel bai mai cha di hinjak hai sung tha. Je kaham kaham lecture rinai kwrwng rok swkang sa pai tha, ang tao sari mo, aini lecture khna tao ya. Hai phano, jora mai man bo pandao mosto khakchangha, ang aini views share khe mang chesta khenai. Tini 2018 o je government phaimo, taibo sir song sana thangmo hai khe. Cholo paltai himon pore o, paltai pai paiha, tao chwng thuklu jakha. Hinkhe borok je bekhe government change wngya phai, abo dynamic role chini Tripura rajyo ni employees ni role tongo. Hinkhe tini o 2021 ni ADC election o 100% directly or indirectly, physically, financially, morally, chini jotto, nrao jotto support khaima bai se tini chwng power o phaimani wngbai aini grand salute, nrao jotto no aini grand salute. Takhurok wngkhurok, chwngno nrao sujuk riye, public ni speaker hisabe chwngno hoiha. Amo ye chini samung khe public ni maithai, public ma nangye tong, abono twi binai, abono sakhuknai, abono dabi kanai masi chwng khe. Nrao ha public ni servant, mane public no muinai rok, public no muinai rok, amo panda takhurok wngkhurok. Chini khaphungo chwng twinai nangnai, tini public rok, chwngno every manwi paimon sio chwng tax ma rio, abo tax bro o thang, nokni salary o thang. Abo panda chwng sithai nangnai, chwng se bubagra hiye ma sinai, specially jara education department, master wngye phrwng tongnai rokno ang nono humble request kheo. Nrao se chraiharokni bobisot swnamnai ma. Chini ni chwrai khe khnaini leader wngnai. Omo panda o abo chwraini bobisot hinkhe nokni yak phao se. Tini ang Doli Reang 10 bosor 2010 o ang graduation kheo. Tini kwrwi ang pho ang bori kheno tongha. Aini hobby hinkhe beraima, aini hobby hinkhe borok bai mingle khe tongnaima se. Ang abo se mosto mchu. Aini school life hinchio ang school ni warden hisabe, school ni captain 2001 o wngo. College life o bo ang bibinno, ang je Silchar pore tongo, All Assam Tribal Songho hiya o 14 tribes tongo Tipra, Kongthai bara rokni. Borokni songgothon bai no ang miss khe samung tangye. Tini aswk jora o Tipra rajyo kiphil phano norok bai aswk dophano hamjaknai rok bai. Tini aswk leader kaham bai mal loge malaiye. Social samung khaimo twi no aswk sok hambai ang khakchang-o. Ang samchungmo bo se. Ang Hapaya para o ang kai e phai paimani pore o. Ang bo keha bwrwi rokno NGO khe twisa riha. Tini abo NGO ni maidome para o chair table mane all decoration set pa tongo. Abi hinkhe ang para o nursery school khula only with 10 students. Number of student does not matter, but the way you give the education, nwng bwrwi khe phrwng chwraino, nwng bwrwi khe twisa, abo se important. Mo panda o ang chwrai rokno, thung tongnai rokno rom rom ye twibiye, mma mphano bujai je nokhungo bwsa chwla mangnwi aphi hinkhe masa no ang free khe phrwngo. Ang khoksa bo laya admission o. School fee bo laya, except boi jota moja laya ang 3 bosor school chalao ha. Chalmon pore o aini student KG 2 pass khe thangnai. Tre bini school o class 2 tikeo test o. Aini student je class 1 ang phungwi mo, abo chwrai class 3 o Holy Cross o thang tikeo. Tini o Agartala bai student tongo, Depasar bai student tongo, Karima school, Korbo bai student tongo. Abo chwrai rok nukhe tini ang kha kao. I really feel proud that I have shared something that I learned. Ang je sungye phaimo, ang tini o aini chwrai rokno masa no le ang phungwi maiha. Abo se aini achievement. Omo panda takhurok wngkhurok. Bodei kheno nokni khaphang ma chungnai. Tini o je somoyo student sitra phungtho, buak kok phungtho, yathek koi phungtho, abo nini bwsai se nwng ma chongnai, je somoi nwng class o haphu o. Bisi bo chwng nai nai de, betha dukho ni bisoi. Chini Tiprasa rokni main source of income kma. Chini Tiprasa rokni je hathai ha bsingo tongnai rokni main source of income ha chini laiphang pha chanai, muya pha chanai, mphung thai cha pha chanai, ita tok chanai, kametru pha chanai. Tripura rajyo ni ekdino bibe da chwng independent kingdom wngya tongmo, raja rok bai twi twi tongmo. Kira desh ni mung thang toni ma bwsa rok de tini o chini bebsa de, chini main source de chwng kametru pha chana ma nangnai, bwsa jora chwng klaiya thangha. Amo panda takhuk rok bukhuk rok. Chwng siyani nangnai, chwng kha siyani nangnai, maya o ani mani chwng rwngani nangnai. Mami hinkhe, tini o bermai mtwi chaya no o tongnai rok, borok school kaham ni bwsa dui khe hui maya. Joto employee khe tongnai rok, chakri khe tongnai rok no bwsa bro tong, hai khe school o no admission khe o. Are de, buktwi school kaham tong, aro chwng saothai khoi gus riye bo chwng school admission khe o. Mami hinkhe, chwng education kaham ai bwsa no twi chwng. Because 2021 Diamond Age ni o hirani jug, hirani jugo competition khe nai khe brekhe jat qualification chwng mai nangnai, quality of education chwng nangnai. Omo panda o chini bwsano maya wngye chwng brekhe school kaham o hoi. Abo de khe je nwng public ni poicha chaye tongye nwng school o phwrwng tongmo master rok, nang with due respect khe ang sanchu, request khe mchu. Nini bwsano school kaham huimo rikhe, aini dopha le chajaya ba. Tini para no bile school kaham wngha. Omo phano aini daitto, aini bwsano school kaham huimo dino. Bo chwrai rok twi satmale aini daitto se hino wngkha o chwngye. Abo chwrai no yak rok ye phwrwngdi. Tamo chwng naio, chwng nugo. Senior basic school o je chwrai rok wng tongnai rok pho je kokhoma soroi soroi ma kaham khe maya. Bwsa jo chwng kluk ye tong nong ye naidi. Omo panda o nokha 7 din bisingo sal dok chwng school o thango. Tini ang buhuk sami ang school thang maya, tere maha ano master sanai nwng thangra di. Maser pai khe ang beton twi sanai. Abo khe ma bat pari samung chwng tang le nungya. Jori sa abo khe tahan sing khe. Lai thangmo to chwng tere pherok paiya. Buskang khe uklok khe bo ulo ha, paphung ha. Biskang khe bo ulo ha. Chini kok bai yok mame. Biskang msu ha ba lawi tong. Abo chwng sapai maya. Omo panda o. Takhuk rok bukhuk rok no request khe mchu. Abo chwrai rok no kaham khe chwng education rinai nangnai. Tini Maharaj Pradyot Kishore, bung pho Tripura rajyo o ani achai phaimaya kho. Chini Maharaj Pradyot Kishore no Ishwar bai hui aha Tiprasa rok jaga no thangya ding waiha achai di Pradyot. Nwng aro chini dopha kluk tongmano nwng thangya twi sadi hiye bono hui aha. Omo panda tini Maharaj, tini Maharaj ni jaga bung tongmai khamung. Arpho bung tini Maharaj ni jaga tongya mani. Nwng dui ang dui ordinary public hisabe bung tini samung tangye. Tini election daraiye paipaimani pore pho bung MDC khe tongo. Bwsa jora bini quality tong. Bwsa jora bini khao hayamung tong. Bwsa jora bini imang tor. Bwsa jora bini humbleness tong. Chwng sisai nangnai. Bo ta borok borok. Ang nono kabang chuo. Noni bwskango bachaye ang kok ma sanmani aini jukota bo kwrwi. Nang se onek educated person, intellectual norok, gyan buddhijibi norok se. Mo panda o ang samchungmale bo se takhuk rok. Tini ADC paimi hiye chwng ne mani kwrwi. Tabo chwng ADC o paiye chwng sabre khe mamnai ne. Ake chwng mamnai ne. Chwng jokhon Greater Tipraland maya thanai, abo khe brekhe mamnai nai. Tongma kokroi mamnai chi. Tongma kokroi twi twi ye bikhlai bo khe brekhe koda. Kra ra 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 koda ye de. Abo hai khe chwng mamnai nai. Abo brekhe mamnai nai. Jokhon tini Greater Tipraland achieve wngnai. Abo Greater Tipraland mai nai khe mama khe nai. Nok bai chwng bai joto bahal khe. Yak bai yak rom laiye. Yapri thang laiye. Mukso dei khe bo jukti thang laiye. Risum dei khe bo busko thang laiye. Hai chini dei khe bo pherai thang laiye chwng. Bo chini dophano yapho twiye. Bai kung songye, chwng bo bipodo bwskangni twi dik tongmano chwng ma bai lainai. Mo oi takhuk rok bukhuk rok. Tini keha kormochari ni pichone o khuksu chaya rok, gorib rok thangmai. Aini hisab hwnkhe minimum dui poribar le thangmai nai keha kormochari ni pichone o. Mo panda takhuk rok, nang nang kabang chuo. Chini borok, aini headmistress Kerala ni, aini school headmistress sao, Doli, nrao ni keha bul tongo. Nrao cha chu thang khe town o thang ye nok building tok tok tang. Nini para no khe lachi thango, nini dopha ni introduce ri ma, nung lachi thango. Nini dopha, nini para le omon se chaya tongnai. Nung se chakri nang ya ro ni kunu ye nung tre jaga, develop jaga se thang khe nok building ta nini dopha ni, nini para le jonom se soi nok phung tongnai. Amo panda takhuk rok. Ang samchuo. Miya khipo, miya o meeting achuk po. Keha chief officer sawa mung phuya. Sir, ang saro le onek network problem. ADC to, insao. Mami ADC, je jaga Agartala brekhe speed khe chole, ro bo ma chole nai. Mami, this is our state. Ro khe Agartala brekhe develop ong, chini ADC bo develop ong nai. Mami khe chwng se ha bagra. Chwng Indian citizen, we have the every right to achieve. Omo panda takhuk rok bukhuk rok. Ang nono samchumo le bono. Phaidi chwngni town snani ma de, city snani ma de, bole chini thing se, mo panda o je chakri khe tongnai rokno. Ha le paidi. Aphano ni nokno para o tangdi. Para o tangkhe para ni somoisa chwng sinai. Para ni kangal gorib ni thing yago wng chamainai. Para ni kangal gorib ni thing mukthu pha chamainai. Bo se ang thing nang thing request. Hingkhe omo panda o ang asa khe o aswk bang khe kormochari chakri khainai rok tini ani Tiprasa rok mai mo panda o ale mosto khe khakchang ha. Hingkhe tere muha chini bwrwi rokno ang samchu. Chwraini jibono first master khe sbo ma se. Ma ham khe se bwsa hamnai. Omo panda o takhurok bukhurok ang samchumo le bo se. Chini chwrai rok short mini skirt kaiye tai tai kutai thuye je thanglaio. Abo chwng control ma khainai. Chini je babai chwng dress sunai, bini mkui akheno nojor klainai. Amo panda o aini mma rok, aini bwrwi rok pal, ang nono request khe mchu. Chini tini no traditional dress bai khe phaiha, mostoi khakchang ha. Boni kheno chini bwsa twi no phrungye chwng ma twi salainai. Naidi, chini bwrwi bwsa rok bini kla bai ai wakchi mukchi khe khe chwng, is, bung no ano mosto kha akhna bung thwi bo loge tangnai hwnwi bole ha sok khang no he chwng philak ye thangmani wngkha, abo ek number wrong. Mo panda o chini bwsano chwng control ma khenai, chini bwsano dress thumani hoite chwng control ma khenai, ma phungnai, guide ma khenai, bisi chwng freedom rinai ya. Mami hinkhe chwng otirikto freedom rilaima baino chini bwsarok bwsa jora thwi tong, bwsa jora thwi tong. Bang bal ya kho, chwng camping korbo ang camping khe tongphuo, loge loge message nukha chini Gomoti River tola o bosta chokye uklok bai yakung kha chwrwi twi khukhlai o. Tini chwng justice de mai, tini chwng justice de mai, maiya. Tini bo 2021, 21st century ni jora o aswk wngya tongo. Bwskango kwma wngnai, bwskango kwma wngnai. Abo panda tini bwskangni bobiswt no chwng berai dumya larwna hinkhe nini aini thing se daitto. Omo panda takhurok bukhurok bisi bo chini aswk naithok khe sajai phainai chini bwrwi rokno ang kabom chuo. Chi kaham khe chwng society o role play ma khenai. Wngya khe chini dopha le pak chokya thanai. Tere muha wngkha ta twi di, chini kaimung chumungno mosto khe chwng develop khe nangnai. Mami hinkhe chini kaimung chumungno chwng chini bwrwi se bisiba porichoi rio. Hakcha thangya o pori nukbo, obo le Reang se, kaimung bai se porichoi. Ha, obo le Debbarma se, kaimung bai pori. Obo le Kaipeng se, obo le Wainsa se, kaimung bai se porichoi. Omo panda o aini bwrwi no ang samchuo. Naidi, Nagaland naidi, Manipur naidi, Mizoram naidi. Brekhe borokni standard living, borokni culture brekhe develop khe, chwng Tiprasa, Tipra borok chwng twi jora sokya tongo. Omo panda o chwng kha sini nangnai, bini pho chwng ma swngnai, abori kheno chini culture no pho chwng high level o ma twi sanai, chini bwsa twi boro rasi, ksung wa ksung ni bo panda o chwng khathwi ma klangnai. Abo khe wngba ye ang tere kok male san thang siya. Jora pho ang tere kwbang laiya, aini slai kaham kaham chini guru rok tongpaio, borokno ang jora yaphainai. Aboni chini kormochari nok takhurok bukhurok chwngno sakthai khokye, phain bai thwi bai rikhokye, rangkhok puisa khibiye chwngno power twi biha. Chwng phano bwsa jora kaham khe se khemainai, maximum chini public interest ni bak panda o chwng pho samung tangnai hiye, tini swmai chaya bachamo ba. Chwng nok bai chwng bai khe lasingye chini Tiprasa rok panda o chwng samung kaham bwskango tangnai hiye. Nangni thing bo kokma riye. Nang thing bo asama ang tnangye. Roni ai kokma katha riha. Tipra Motha ayuk lotho, Tiprasa ayuk lotho, Maharaj, daidi no chwngno greater than tibiye Tiprasa rokno dekhok maina sto khakchangha.